Tere tulemast Musta kassi tara lugemisse kalad. Siit tuleb lugemine teile nädalaks 24 kuni 30 august. Ma olen teile siia valmis pannud 7 kaarti ja vaatame, mis neil kaartidel teile siis selleks nädalaks öelda on. No nädal algab Litsi mõõkade baasiga. Mõõkade baas tuleb uudistega. Mõõkade baas on ülitark ja temale meeldib oma tarkusega uhkeldada. Küllap ta siis tulebki rääkima teile midagi, mingisugust head uudist ja siis te saate talle anda siis ülesande, mida lahendada. Kuna tema kõrval on kohe mõõkade äss, mis räägib sellest samamoodi suurest tarkusest ja räägib ka sellest, et rääkige oma tõde. Mille kohta iganes te peate siis oma tõde rääkima, küllap see mõõkade baas seda siis teile ütleb, et kus kohas on see koht, kus teie peaksite nagu välja astuma iseenda eest ja rääkima oma tõde. 3. kaart on siin müntide 10. Müntide 10 räägib majanduslikust heaolust, stabiilsest, pidevast stabiilsest sissetulekust, sellisest, et ei ole ühekordne mingisugune projekt, vaid ongi võib-olla töökoht selline või mõni äri selline, enda mingi hobi, mis sisse toob. Et nagu ei ole raha kusagile kadunud, vaid tuleb pidevalt. Edasi tuleb teil mõõkade 2. See on mingisuguse otsuse tegemine. Te ei saa edasi liikuda, kui pole otsust ära teinud. See mõõkade 2 on väga konkreetne. Ta ütleb nii, võta või jäta, aga vahepealset teed ei ole. Siin all on karikate 9. Karikate 9 räägib soovide täitumisest. See on selline kaart. Universum on otsustanud teie soove täita. Hästi palju tuli seda kaarti välja kõikidele tähemärkidele siin jõulude ja aastavahetuse paiku. Et soovige ja siis universum hakkab neid täitma. Et kui te siis soovisite, võivad olla tagantjärele tulnud mingid täitmised teie soovidele, vanadele soovidele. Aga selle kaardiga võib ka uusi soove soovida. Edasi teil on karikate 3. Karikate 3 minu jaoks on selline sõbrannade kokkusaamine. Istumine kusagil kohvikus, rääkimine maast ja ilmast. Aga see võib olla ka selline kokkusaamine, kus arutatakse natukene ka võib-olla nagu tulevikuplaane, et sügis tuleb, mida me siis teeme, mis me sellel aastal ette võtame, mida me veel teeme, ma ei tea, seal võib-olla on mingi selline, äkki mingi koolitus on õhus, et tahate koolitada, mis see sihtgrupp võiks olla, et kellele me seekord teeme, ma ei tea, hakkate kaarte meisterdama või teete mingisuguseid muid asju, õpetate kuduma kedagi, näiteks telgedel kuduma või siis on hoopis mingisugune muu mehine asi, teete, ma ei tea, linnumajasid. Et on selline nagu sõbralik istumine. See võib olla täiesti vabalt sõbrannade kohvikus istumine, kus arutatakse, kuidas kellegi läinud on, aga see võib olla ka mingi projekti arutamine. Tulevikuplaanide tegemine, sügiseks plaanide tegemine, talveks plaanide tegemine. Aga see on väga siuke mõnusas õhkkonnas olemine. Kõik on siuke sõbralik ja soe ja mõnus, selline, kohe selline hea õhkkond. Ei tahagi nagu ära minna, nii mõnus on olla. Aga rahadega on see seotud, siiski see kokkusaamine, sellepärast, et tema kõrval viimase kaardina on teile siia välja tulnud kohe müntide 4. Müntide 4 on kitsi mehe kaart. Müntide 4 on selline kaart, kus inimesel on raha, mille otsas istuda. Ta istub oma raha hunniku otsas ja ta ei taha kulutada mitte midagi. Ta ei taha kulutada oma raha, ta ei taha kulutada oma aega ega energiat. Et ka see kokkusaamine võib olla kuidagi sellega seotud, et mis on see eelarve, kui palju me kulutame, mis me sellest saame, mingi selline. No teil ju nagu raha on. Müntide 10 räägib rahast. Mis sellesse kulutamisse puutub ja sellesse, et me ei taha raha välja käia? Tegelikult on eluseadus selline, et raha peab ringlema. Ma ei ütle seda, et te peaksite raha loopima hakkama vasakule ja paremale, et ta tuleks tagasi 10-kordselt.
Kui te kaalute ja näete, et asjal on jumet, siis te võite ju ka seda natukene kulutada. Samas tõesti, emotsioonioste pole vaja teha. Oma raha tuleb ikkagi hoida, me kunagi ei tea, mis elu toob. Aga eluseadus ongi see, et kui raha välja ei käi, siis ei saa ka sisse mitte midagi tulla. Vot selline nädal tuli teile, armsad kalad, no minu meelest väga tore iseenesest. Rääkige oma tõde, tulevad uudised, on kokkusaamine, soovid hakkavad täituma ja valik tuleb teha. Ja ka valik tuleb selle raha kulutamise osas teha. Muidugi, kui väga palju energiat kulub mingi asja käivitamiseks, eks siis ongi mõttekoht. Aga teil on piisavalt tarkust, et kõigest sellest ennast läbi närida. Võtke või jätke, selline lugemine tuli teile selleks nädalaks, armsad kalad. Kui teile minu lugemine meeldis, ärge olge kitsi. Pange ikka like pöiale üles, võite ka kommenteerida ja kohtume järgmisel nädalal.